Kadazan Dusun Mambakod, haro ogumu etnik, i nopo tulun do Kadazan nga mindahu do pomutanam id gulu po. Toinsanai it poimpasi, it pomogunan nopo nga iso kinolumiso. Miagal dit huminodun, minanahak yau koposion dau moi di haro kasari pogihuman dati di takanon i notu parai. Tompinai ko ngawi, manganu oku kosiwatan diti do mangangat toinsanai dati do mongogompi alam sekitar it honggo nopo yati, poimpasi moi di amu araag iti alam semula jadi pomogunan dati.